Angkai narok nogui mangkana abo tini chini yango nongno korogoi punukana angkai nainaji besek haswak rok kusuk angkai abo haikai nainaji orokai salni power boi tongoi pilala angtokha tei iko besek kusuk mangtong na bai naithotok wngtong ere angkai nainai kirima sinja haibang tongo hakhorok chai pasta bwlam hai angkai nainaji orobo manui rok phansi tongmano chibuk rok phano tongthok haitong ere na angkai norok sangtongna haima tong angkai comment khai sadi angkai nainaji angkai eko orokai tui tiyari ta tei eko chini yang kati rok nongno phunukna hinui eko abo haikai phunugui tongkha angkai nwng nainaji tei eko yango kowa rok obo onek kwcham nagi rajani amal ni simin tongo obo angkai norok nugui mangkhana nainai ni besek nainai khangai naithok tong haiyado ba angkai norok naithokjak bai kha sadi nukbai kha chini yang no kowa rok no nainaji angkai tui hai komno khokjakma ba angkai tui khe poriskar wngtongo hai trwk abo manui yorui bangnaita angkai nainaji angkai abo haikai norok nukbaikha nog ayang rok mwtui rok tong angkai chini yang khai tongo tei andol bainai ko chwng yango katio phaiya balokkhaba bai norokno phunukani hinui phailai eko time orobo tongo nainaji angkai obo khe jari jaga wngwi jabra blai rok klaijak rok angkai abo hai kowa mokhai chichi kisa kolok khai khojak ta angkai mokhai kiting angkai abo haikai kowa kwluk naithotok kleng tongo angkai abo haikhe naite hingkhe jebo simane hita nugo haiyado ba angkai norok bo abo haikhe hit hingjagui tongkhana angkai nainaji angkai tui khai komno abo haikhe tubuj chagui tui komiwi tongkha ta angkai abo khai nainai kwchung wngtongo pura ayang nokha rok no se nugui tongkha tui aswk tui kwchung wngwi angkai jarijak obo khok tangjak angkai khok tlangjak tui kicha khota angkai abo hai angkai yang nainaji belai abo jari angkai tui poriskar nongkhoro abo haikai salo waisa jarijago angkai kumphuru rok abo haikai mane nobar rok phairwkhe watui rok phairwkha angkai eko abo hai wngta angkai mokhai jarijak ekhon bagui kitsa tui kwchak hai wngtongkha ta abo hai angkai yang roko naidi tebo nongno phunukana yang roko angkai yango nainaidi angkai yang bai abo kaisa kowa no iko abo borok kapikjak mangui pura oro jabra phansi kwrwikha abo hai phela chwng tongsi milik sawi angkai eko abo kaisa kowa mo kiting no naidi tui kwrwi khokjak wngmani mane khaya kota angkai twilo poriskar nongtongo pura kwchung wngwi haireba jilik wngwi tei eko orobo kaisa tongo angkai abo hai angkai nainaidi abo ayang bisingo teisa kiting khlaiwi khojak khakbrui haikhai khunmani tola o ta angkai abo hai tei norok nugui maksaba waisa phano nukyaku abo hai rokbo baksa tongo angkai borok wngkhai onek naithokjak hinui kha khaio angkai norok ani video no nai tongmani bagui belai khai norokno hambai angkai abo haikhe tei norok ani video no chajak wngkhaiba subscribe khaidi tei like rwidi angkai abo haikhe tei norok nongmani aswk tini phunuknani hinui phaimani hwnkhe aboni bagui nongno phunukata angkai norok
video dong no bahaya yang jaka comment kai sarita bye bye